kau meminta sebuah pertemuan. Berdua saja. Sebuah restoran kecil di pinggir jalan Yosodipura. Kau duduk di bangku pojok sebelah kanan. Kita duduk berhadapan. Mataku menelanjangi wajahmu yang sepertinya tengah memanen musim kemarau. Kering dan berdebu. Kau dan angin bersekutu. Lalu, tanganmu menyodorkan sebutir pilu yang baru saja menetas. Memintaku untuk segera membayarnya lunas. Tanpa banyak kata-kata, aku setuju dan membuka bukumanmu. Aku memesan semangkuk hujan, disajikan bersama hangat kenangan yang baru saja dikeluarkan dari tungku ingatan. Dan kau memesan sepiring puisi cinta dengan potongan janji kering dan taburan imajinasi. Belum tuntas makanan di hadapanmu. Kau memesan sebotol air mata dengan tambahan madu. Pahit ini menyiksa lidahku. Katamu. Aku sudah kenyang. Kutinggalkan meja bersama segala peri yang paling kucintai. Bilur paling nyeri. Kau masih duduk sendiri. Kulihat dari kejauhan. Kau tampak lahap menyantap telur-telur sepi yang sengaja kutinggalkan.